tɔ̱ lɔaac mi di̱i̱t dee kɔn la̱r gua̱ndan nɔ kɛ ɣöö cɛ kɔn lɛ bo̱th kä cɛ kɔn lɛ ka̱m ɛn ŋi̱i̱cä walɛ nɔmɛ. Ɣöö bi kɔn bɛ liŋ. Min banɛ liŋ kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Banɛ luɔt kä min latdɛ bi kɔn liŋ. La̱rä yɛn diaal tɔ̱ lɔaac yɛn nɛy tin te kä line. Gua̱thnikun diaal go̱o̱l rul ti go̱o̱l. Ŋi̱i̱cdan wal ni mɛ. A thiec Moses kɛ Kuoth. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö dee gɔɔy puɔ̱ny, dee Kuoth nyuɔ̱th gɔɔy puɔ̱ny kädɛ. Ya, go̱o̱r kɔn diaal ɛ bä thiec mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Mi ti kɔr rɛy Kuɔth. Banɛ wä nhiam gua̱ndan kɛ laŋ. Laŋnɛ. Jɛn mi ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar, ɛmɛn gua̱th lony kɛ pi̱i̱ni. Kuäär nhial kɛnɛ piny, lɛn i̱ tɔ̱ lɔaac mi di̱i̱t kɛn thaak ɛmɛ. Ku ci wi̱cdɛ mat gua̱a̱th kɛl kɛ ruaacniku ti̱ti̱, tin kukɛ lɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö bakɛ pi̱i̱th rɛydu. Kɛ ɣöö bakɛ gɔɔy puɔ̱ny kädu, kɛnɛ nhökdu min di̱i̱t. Min ci rialikä kɛ kui̱da rɛy Yecu Kritho bakɛ jɛ dhil jek. Ɛn kui̱da kä Kuäärä, bo̱th nɛy kɛ Yecu kädu min gɔaa rɛy liɛŋda. Kɛ ruaacniku ti gɔw ti̱ti̱. Kä bi kɔ jakä pi̱th rɛydu rɛy ŋäthkä. Kɛ tin diaal ti liŋ nɛy kɛ ti. Kä ruaacniku. Ɛn bo̱th nɛɛku diaal, gua̱nh diaal in te kɛn thi̱n. Kɛ nɛy diaal in tekɛ liaw, kɛ nɛy ti di̱t ɛmɛn, nɛy ti tɔaani. Tin tekɛ juath bɛc bɛc. Guil wal ɛmɛn i̱ cieŋ, Kuäär, guil kɛ kä thiap pa̱nykiɛn, kɛ ɣöö bikɛ pual. Kɛ nyiŋ jiɛth kä lɔaac diaal tin tuɔɔk kɛ thil cäŋ kɛl mi wä baaŋ. Lathkɛ kɛ tetkädu Kuäär kɛ ɣöö ji̱n bi nɛy diaal. Ɛ ji̱n bikɛ bumɔ. Kɛ ɣöö thil cäŋ kɛl mi wä baaŋ. Ɛ thil nyin jiɛth kä lɔaac ti liŋ nɛy kɛ. Ɛn i̱ cuŋni kɛɛl, kɛ duɔl kɛɛl Kuoth cak. Rɛy nyuään kä kɛn rɛy kɔ̱nynikɔ diaal. Luŋni lɔcdu piny kɛ kɔ, lɔcdu kɔc Kuäär. Bo̱th nɛy kɛ ruaacniku ti̱ti̱. Thokdä lɛp, kɛ biɛ jakä cuŋ, kɛ bi jɔwdä jakä gɔaa. Kɛ biɛ moc cär ti gɔw. Kɛ kui̱ kä mɛ bakɛ latdɛ. Rɛyda kä bakɛ te rɛydu. Thiecni ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Mɛn banɛ liŋ. Ŋi̱i̱c in gua̱a̱r rɛwdiɛn. Kä bä ŋi̱i̱c kä mi la kɔn a lät kɛ kuɔtɔri da̱ŋ diɔ̱k. Kuɔtɔri diɔ̱kdiɛn mɛ, dɔ̱ŋ ci duɔth ni juɔk kɛl bɛ thuɔk. Ɛ jɛn juɔk in, bi wä kä juɔk in guut kɛ jɛ nɛmɛ. Ruac kɔn kä ŋi̱i̱c ɛ gua̱a̱r rɛwdiɛn ɛn walɛ nɛmɛ. Kä mɛn ruacɛ kɛ kui̱dɛ. Ɛ thiec Moses kɛ Kuoth. Ɛn ɣöö dee Kuoth nyuɔth gɔɔy puɔ̱nyädɛ. Ya. Ɛ jɛn min banɛ liŋ kä min banɛ rɔm kɛ wi̱dan. Kiɛ min banɛ tit kɛ wi̱c. Banɛ wä kä Baibol. Banɛ wä kä ji̱ Israel. Cio̱kä 34, bäth 6 a wä kä 7. Thiec ci Moses jɛ thiecɛ. Kä bäth in 6 bi kɔn liŋ inɛ. Kä cuɛ rɛt kɛ nhiam Moses. Kä köökɛ i̱ Kuoth Nhial ɛ Kuoth mi kɔ̱c lɔc kä gɔaa lɔc, mi gua̱n dhi̱i̱lä, mi ci nhökdɛ min thil pek kɛnɛ ciaŋ thuɔ̱knikɛ rɔ wany. Nyothɛ nhökdɛ mi ci rɔ wany nɛy ti bathdɔɔri ta̱a̱ kɛ pälikä kɛ jiäk kɛnɛ dueer amäni nyuɔɔn. Kä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ram mi duŋdɛ la dueeri ni ciaŋ päl ɛ tɛk. Kä yɔtɛ dueer gua̱ni gan wi̱i̱ gankiɛn amäni gaat gankiɛn. Ɛ wänikä käth kä käth ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛnɛ ŋuandiɛn. Mɛ canɛ liŋ wanɛ mɛ ci kɔn gɔɔy Kuɔth. Kɛ nɛy diaal tin nhɔk min cɛ lar. Ci kɔn ɛ liŋ wanɛ mɛ. Kä cɛ tɛ tekɛ mi cɛ lar bä. Ɛn ɣöö nɛy tin la̱t kɛ ni ti ci wä kɛɛl kɛ min go̱o̱rɛ. Thilɛ kɔc luaac kɛ kɛ cɛ kɛ bi pälikä ɛ tɛk. Wanɛ mɛ ci kɔn ɛ ŋa̱c in ɣöö Kuoth tëëkɛ kɔc luaac mi di̱i̱t kɛnɛ nhök mi thil pek. Ɛn nɛ ca larɛ. Dɔ̱ŋ dee guic a tha̱a̱ŋ nath i̱ ɛŋu dee Kuoth nɛy ti ji̱ dueeri. Ɛŋu dee kɛ lo̱k kɛ jɛ mɔ ɛ bɛ thil pälikä kɛ kɛ ɛ tɛk. Ya ɣän bɛ ca lar wanɛ mɛ te Kuoth kɛ luɔt mi dee luɔt. Do̱do̱ mi kɛ naath ci lɔcdiɛn tɛth. Kɛ mi ci Kuoth a latdɛ. A dee kɛn go̱r in ɣöö bikɛ lo̱ckiɛn ka̱m Kuoth. Kiɛ bikɛ rɔ rietdɛ. Thilɛ mi dee Kuoth a lat go̱lkä. Mi dee Kuoth kɛ nyuɔth nhökdɛ kɛnɛ kɔ̱a̱c lɔaacdɛ. Ku ci kɛnɛ go̱r. Ɛ mɛk kɛ duŋdan nhiam Kuoth. Kɛ min ci Kuoth a rialikä. Nɛy tin ci mi ci Kuoth a lat mɛk. Ci kɛn a ŋa̱c in ɣöö Kuoth cɛ mi gɔaa lat kɛ kui̱diɛn. Bi kɛn a guɔ̱ɔ̱rɛ nyuɛn kädiɛn kɛ ŋa̱th. Nɛy tɔ bi Kuoth tekɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛ kɛ ri cieŋni diaal tin cieŋ kɛ kɛ. Ɛn mi cikɛ jɔkdiɛn wil Kuoth. Mi ŋot kɛ wekɛ kä Kuoth. Ya bikɛ buɔ̱m jek. Dee thuk ni Kuoth ti gɔw. Tin ci Kuoth kɛ rialikä kɛ kui̱diɛn. Ɛn ɣöö ba liŋ ciaŋ ciaŋ thil cäŋ kɛl. Ya mi ci kɔn liŋ a wanɛ mɛ ɛn thiec mothɛ nɛ mɛ kɛ Kuoth. Amɛn kɔn bä. Mi ci raan ruac kɛ Kuoth kɛ gua̱a̱th mi bäär dee yɛ dhil go̱r ɛn ɣöö bi puɔ̱nydɛ nɛn. A cäŋ ruac ci liŋ jɔwdɛ. Ci mothɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ ruac kɛ Kuoth. Ci mothɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ Kuoth puɔ̱nydɛ nɛn. Ce̱tkɛ mi la raan ram mi ruac kɛ jɛ ɛ guic. Ɛ jɛ mëë thiecɛ Kuoth kɛ jɛ. Mëë ci Kuoth rɔ nyuɔ̱th Moses. Ci Moses duunda kook. Kä cɛ wä nyuɔ̱th mi duɔ̱ɔ̱r ŋuak ti ŋuan ɛn ɣöö cɛ gɔɔy Kuɔth cɛ ŋa̱c, cɛ kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth cɛ ŋa̱c, cɛ nhök Kuɔth cɛ ŋa̱c. Ɛn mi lat ti ce̱tkɛ ɛn tɔ̱tɔ̱ gua̱a̱th ɛ ruac kɛ thi̱n kɛnɛ Kuoth, ci Kuoth ɛ jiök ɛn ɣöö ci ram mi gua̱n dueer ɛ dee nɛn ɛ bɛ tëk. Kɛ gua̱a̱th ëë cɛ nɛn tha̱a̱ŋ Kuɔth. Ci Muthɛ dee te cɛ kook. Kɛ gua̱a̱th pal kɔn Kuoth kɛ jɛ mɛ. Ci kɔn Kuoth guic. Liŋ kɔn jɔwdɛ kä Baibol. Tin diaal tin cɛ kam kɔn kä Baibol kɛ kɛn tin ŋa̱th kɔn kɛ. Ci kɔn a ŋa̱c ci Kuoth jaathin. Kä kɛ gua̱a̱th in bi ben min cɛ ŋɔak diaal rialikä kɛ jɛ. Ɣöö bi nɛɛkɛ cieŋ kɛɛl kɛ jɛ banɛ nɛn. Ce̱tkɛ nɛn kɔn nɛn kɛ Yecu ɛn dämani kɔn kɛnɛ nyiemani kɔn ti nhiam. Ɛn i̱ banɛ Kuoth nɛn. Kä gua̱a̱th in banɛ nɛn banɛ tekɛ ta̱th lɔaac mi di̱i̱t. Ce̱tkɛ ta̱th lɔaac ce̱tkɛ kɛ Muthɛ mɛ. Kɛ nɛn i̱ cɛ nɛn Kuoth. Cieŋ Kuɔth ca lat i̱ kä bäth ni ti̱ti̱. Nhökdɛ, kɔ̱c lɔaacdɛ, gɔɔy lɔaacdɛ, kɛ nɛy ti tekɛ dueer. Ɛ mi tekɛ luɔt. Ci kɔn a ŋa̱c kä Baibol Kuoth nhök. Kɛ ɣöö Kuoth mi ciɛ nhök, cɛ gatdɛ ni Yecu Kritho. Cɛ dee jakä bi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱ nɛɛni ti ci ruacdɛ lo̱k. Duundɛ ti mi go̱o̱r Kuoth kä yiëë kä go̱o̱r kä. Ɛŋu gɔaa lo̱ŋ ɛmɔ nhök Kuoth ɛmɔ lo̱ŋ kä kɔn. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi nhɔk Kuoth ɛlɔ̱ŋ kä yiëë kä nhɔk kä. Ce̱t Kuɔth in cɛ cak raan. A ɣöö cɛ raan kɛ Kuoth. Ci Kuoth a go̱r ŋo̱o̱ in cɛ ti mɔ bɛ bath. A cɛ bi luny rɛy gɔɔy kä mëë ci Adɛm ɛ bath. Ram ëë cak Adɛm. Ɛ jɛn ci lɛ ben ɔ. Bɛ kɔn ben cuɔp lɛɛr. Kɛ ɣöö banɛ loc ciɛɛŋ kä mëë ci dueer. Ɣän ɛ ta̱th lɔaac mi dee dee kɔn ɛ la̱r Kuoth ɔ kä dee kɔn ɛ ka̱m liak kɛnɛ puɔ̱ny. Ɣöö cɛ kɔn nyuɔ̱th mi gɛy naath. Duundɛ ɣöö Kuoth cä nɛy tin nyier kɛ ruacdɛ. Kä lo̱k kɛ ruacdɛ. Thilɛ mi gɔaa mi dee lät kä kɛ. Ɛ ni mi cikɛ rɔ rit. Ɛ cieŋ tɔ̱tɔ̱. Mi kɛn kɛ rɔ rit. Bikɛ luk Kuɔth bi kɛn dhil jek. Luk ci Kuoth a lar kɛ kui̱ nɛɛni ti ji̱ dueeri. Puɔ̱ny in dɔ̱diɛn in bi kɔn wä thi̱n. Tëëkɛ ruac mi ca lat kä Peter. Ɛ rɛwdɛ ciök 3 bäth 18. Ci Kuoth ruac wanɛ mɛ ruacɛ kɛ kui̱ piɛth. Ɛn ɣöö denɛ pi̱i̱th rɛy puth kä Kuɔth. Kɛn piɛthdan rɛy puth kä Kua̱r ni Kuoth kiɛ kɛndan ni Yecu Kritho. Dee kɔ lar jɛ a puɔ̱ny tekɛ Kuoth kärɔa. Ɛŋu dee piɛth nuŋ kɔn? Kä dee ni pi̱i̱th di? Mi go̱o̱r Kuoth ɛ bi kɔn pi̱i̱th. Bi kɔn pi̱i̱th rɛy ŋäthkä. Bi kɔn tin diaal tin tekɛ diw rɛy ruac Kuɔth, rɛy ŋäthkä, rɛy nhökä, rɛy luthkä. Go̱o̱r jɛ bi kɔn kɛ ŋa̱c kä bi kɔn pi̱i̱th rɛy tɛɛkä nɔmɔ mɛ go̱o̱r Kuoth mɔ. Tin dee kɔn jakä pi̱i̱th rɛy ŋäthkä Kuɔth. Kanɛ jɛ gaat mi gɔ̱rkɛ la kɛnɛ wee thilɛ mi ŋäc kɛnɛ duel gɔ̱rkä mi tok kɛn gɔ̱r. Mi cikɛ wi̱diɛn bi la̱th kä tin ka̱m kɛ kɛ ɛ ci kɛn kɛ bi kuɛn. Lunɔ cikɛ dee wee wä nhiam rɛy ŋäc kädiɛn. Ɛn go̱r kɛ bi kɛn a ŋa̱c ɛŋu dee kɛn ɛ kulɛ lat ɔ. Bikɛ te lat ki dhil liŋ duel gɔ̱rkä. Bi kɛn dhil kuën. Bikɛ tin ca gɔ̱rkä bi lak buɔɔth dhil kɔp. Ko bikɛ kulɛ cop lɔcdiɛn a gɔaa. Amɛn kɔn bä bendan duel gɔ̱rkä Kuɔth. Tëëkɛ ti go̱o̱rɛ bi kɔn kɛ ŋa̱c. Ɛn Baibol ca ka̱m kɔnɛ. Ɛ jɛn bi gɔ̱rkä dan. Ɛn kä kɔn lɛ wäk kɛ mi pieth kɔn kɛ jɛ rɛy Kuɔth. Mi ci kɔn min latdɛ bi liŋ. Mi ci kɔn bi kuɛn. Lunɔ canɛ bi te ŋäc mi thuɔ̱k mi bi kɔn pith rɛy Kuɔth. Ɛn kuɛn ni min tekä Baibol mi wä kɔn kuɛn wä ka̱n. Banɛ tekɛ ŋäc mi bi kɔn jakä pith. Kɛn piɛth danɛ mɔ bɛ tuɔɔk kɛ yiëë. Kanɛ jɛ ɣɔw mi thilɛ nhial. Tin diaal ti tɔɔc ti la kɔn ka guic cikɛ dee te wanɔ. Ɛŋu piith kɛ mɔ? Piith kɛ wä ti kɛ pi̱w ti wackɛ. Ji̱ Kuɔth bä mi cikɛ ruac Kuɔth liŋ. Nyin yieekä diaal tin go̱o̱r Kuoth kɛ bikɛ piith kɛ kɛ ci kɛn kɛ dee jek. Tëëkɛ ti go̱o̱r Kuoth kɛ dee kɔn piith thi̱n na banɛ bä. Ku banɛ ɣɔ̱ɔ̱ni. Banɛ kɛ kulɛ tiam kä banɛ cuɔ̱ŋ bum rɛy kä tin diaal tin bä rɛy tëëkɛ dan. Thil mi bi kɔn bath jɔ̱ɔ̱r. Duel gɔ̱rkä dan cäŋ ca kɔn moc kɛ certificate ni kiɛ degree ni. Kɛn degree ni yieekä tin bi te rɛy dan kɛ ŋa̱th kɛ degree ni ti thuɔ̱k kä min banɛ jek kɛ jɛ. Kɛ kɛn degree ni tɔ̱tɔ̱ leny kɛn min jekɛ a ji̱ degree ni guic muɔ̱ɔ̱n ti. Banɛ min ca lar Kuoth. Ta̱a̱ni kɛ diaal bi kɔn kɛ ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Banɛ kuën banɛ pal bä. Ko palan kɔn ji̱ ŋäthkä kɛɛl. Pithɛ kɔn jakɔ kɔn kä bum. Bɛ kɔn jakä tiam gua̱n tɛ̈ran ala gua̱n jiäkni. Ti riep kɛ piɛth kɛnɛ ŋäc Kuɔth, ŋäc Kuɔth rɛy yieekä. Mi thilɛ ti liŋ kɔn kɛ kä Baibol. Ya canɛ dee mit peace. Mi ci kɔn pal kɛɛl kɛ ji̱ Kuɔth. Mi ci kɔn laŋ gua̱a̱th in tɔ̱ɔ̱c kɛ kɔn. Luni ni ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee piith rɛydan. Dee gua̱n jiäkni ben. Dee kɛ woc kɛn tin ci kɔn kɛ liŋ kɛ kui̱ Kuɔth. Gui̱cnɛ ca̱a̱t ni piith kä tëë ci Yecu kä lat raan kuɛn kɛ. Ci tha̱a̱ŋdiɛn wee gɔaa kä ci tha̱a̱ŋdiɛn wee jiäk kɛn kuay tëë ca pieth, tëë ca kieth piny. Mi ci kɔn pieth ŋu dee tuɔɔkɔ. Mi canɛ thol kɛ pieth kɛ ɣöö ci kɔn ruac ni Kuɔth liŋ. Rɛy tëëk ɛ ŋäthkä. Dee kɔn Dee kɔn li̱w ɛ tëk. A cäŋ guic kɛ kɔn bä la naath ti jäl kä riŋ kä ruac. Dee kɔn li̱w cuŋä. Ku nyin yiëë kä diaal dee kɛ li̱w. Ɛŋu dee kulɛ nyoth ɔ kɛ kɔn ji̱ Kuɔth ti ŋäth Kuoth. Ani ɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Jɛn min go̱o̱r Kuoth ɛ i̱ dee kɔn a la̱t ni ɣöö ci kɔn bia ni ti bi li̱w. Thiäŋ ni rɔ kä Kuoth. Mi canɛ rɔ thiäŋ kä Kuoth banɛ piith bi Kuoth rɔ thiäŋ kɔn kɛ tin diaal tin go̱o̱rɛ bi kɔn cieŋ kɛ kɛ rɛy tëëkä mi cɛ kɔn col thi̱nɛ. Ɛn bi kuäärä Kuoth ɛ kɛɛl kɛ yɛn diaal ji̱ Kuoth kɛ mɛ canɛ liŋɛ kɛ gua̱a̱th mɛ kä buk ŋi̱i̱c kädan. Kä kuɔt tɔr in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɣän i̱ la̱r yɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t gua̱thnikun diaal. Kɛ bendun, kɛ li̱eŋdun, kɛ nyuɔ̱thdan kɛ ŋi̱i̱c nhiam ɛmɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Ɛn banɛ wä nhiam gua̱ndan kɛ la̱ŋ. Laŋnɛ. Ɛ jɛn mi ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar, ɛmɛn guath lony kɛ pi̱i̱ni. Kuäär nhial kɛnɛ piny. Lä nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Ko ci kɔ kam ŋi̱i̱cä mɛ kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Ŋi̱i̱cä ŋuäärɛ wutdiɛn ku la tukdɛ. Kɛ la lut kɛdɛ. Ɛn jaŋni tin diaal in cakɛ liŋ kä jɛ gua̱a̱th rɛyda. Kä kɔ piɛth kɛ rɛy yieekä. Ko bakɛ la̱t ni min go̱o̱ri. I̱ dee nɛy jek kä ji̱. Tin kɛɛl kɛ nɛɛku diaal, gua̱thni diaal go̱o̱li, ti liɛŋ kɛ thuk ti gɔw ti thi̱n. Käm nɛy liak kuäär kä käm nɛy puɔ̱ny. Bo̱th nɛy rɛy lɔ̱ŋ kä mɛ cakɛ wä thi̱n nɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kuoth cakɛ. Ci lo̱c kɔ tɛɛth kɛ wä ci nɛy bo̱th rɛy ni̱n da̱ŋ bäkɛl. Kɛ lät diaal ti go̱o̱l. Kɛn ta̱mɛ ci kɔ no̱o̱ŋ rɛydu. Wä bakɛ la̱t min ci lar. Wä bakɛ lɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Wä kɔ ka̱m puɔthdu. Kä bakɛ gɔɔydu nɛn. Rɛy tëëkä mi naŋ Kuoth thi̱n. Bo̱th nɛy kɛ luaŋdu. Thiec nɛy ti̱ti̱ diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ya tekɛ mal ji̱ Kuɔth. Gua̱thnikun diaal.